Yeah, namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst. Chane. Yeah, a ni lava ku nghena down no vona ku na movha wun'we wu nga laha ndzeni veni ku swi nga heta yi nga changi kahle and stuff like that because swi komba na ku mize lowu maybe a nga va a ri ku joleni and stuff like that se mi kuma ku swi heta se yi nga changi kahle mhaka ya kona veni ku let's just cancel it hi ta nghena siku rin'wana ku ka ngheneka hi le ndzeni sweswi ku khuleriweke kahle laha ndzeni ka stadium of course. Yeah, of course nam ta hi kha hi vulavula hi very wide topic. I mean like hi ta hi kha hi sungula hi mhaka ya Mr. Post Producer hinkwenu ha yi tiva hi khale kha hi vulavula hi yona and then from there hi ta hi kha hi linka na Sayicology na Nomonde Roger. Unfortunately Nomonde Roger laha hi kota n'wi fita tanihileswi ni nga vula ku title ya limita in terms of how many words can we use mi kuma ku hi limitiwa up to 100 words. So loko ku ri 100 words it means it's impossible ku hi nga fit hinkwaswo and then of course hi ta tlhela hi chela na Mayengani president loyi a nga ta va kha linkiwa na Hlavu, so it will be linked that way and then hi ta hetelela hi Jeepy the Khatapila man of war. So it's related to the politics ku hinkwenu hi swi vona ku ngwenya yi va yi ri busy swinene no va yi kha yi lwa na the political party leswi swi nga make sense ya ADP instead yi va yi kha yi lwa na ANC. I think a swi ta make sense if a endlisa sweswo. Yeah, so already a hi swi coverini in terms of side ra DJ Gift here already a hi swi coverini so hi to va hi kha hi ndlandlamusa this topic. Yeah, so as you can see kwalani a ku ri timani hi ti kuma ku chava ku ri timani la ya choka njhani date hi ti 17 ta August i fika hi uploada his track list. As you can see already a hi na yona and front yale a hi tiva already hi vulavule hi yona leyi a tsala ku lani ka kona ni happy and stuff like that. So now we're updating because now se hi na track list. So loko hi fika hi langusa track list leyi as you can see kwalani hosi ngova a dyi kona mna ku already se hi swi confirmini we knew about it, we knew it ku a dyi kona hosi ngova. So na ngwenya swi tsandzini ku va yi swi tumbeta because hi vone na hi le ka inani ka why na ko xipatwana lexi le nhoveni nyana u fambe bihi nyoka ka hi endleka na hi la hi nghene hi la mara u fambe bihi nyoka kwala swi ku a wu ya kwini Masati ha ta vuya so already a hi swi kombisini no a nga tsakangi ka front cover like swi n'wi tsandzini ku swi tumbeta ku he's not happy about the internet a hi swi vonini na sweswo. So hi yaleyo track list loko hi langutisa ku hava Sayicology and ku hava na Nomonde Roger like gama leri na ro bora like the whole entire team ya Centurion Studio a yi kona la at all mara loko hi kha hi languta ti-project ta those or teams or those teams other members hi kuma ku yena i va ri kona i va ri ku tirheni hi matimba swinene. So swi le ku vaveni so loko hi fika hi cheka laha swi na ku na vo Xamakhombo vo Mani Ray vo King Tsonga vo Titi Makhwaya okay vo Mani Ray King Tsonga as you can see hoya vona ku i produce kwihi i produce kwini ni le ku chekeni recorded at Vunandzi Studios i tirhise studio xa yena as you can see kwalani ti-details ti nga kwalani hinkwato. So swin'wana hi ngo swi vula ku olundu-lundu matihlo a ni tivi why like phela that's the problem and I don't understand the reason. Van'wana va nga ku very fika a shine like individually so like on the side no guys sweswo a hi swona like if va phikiwa up hi ku hi swi vona in the previous project a yi tirhangi kahle. So if the previous project a yi tirhangi kahle swi loko i fika a upliftiwa so which means this time around a hi fike hi vona hosi ngove yi va yi ri kona ka his project in order to uplift him but the hosi ngove a yi kona ma vona nyana. So swi va swi nga ri fair ku hi sayiti ra mina one song ntsena phela a ku laveka tinsimu to tala just one song yi va yi ri kona hosi ngove ka producer ya yona but sweswo a hi le ku swi voneni a yi kona la a ha ri continue unfortunately foni ya mina yi ve yi crash a ha ku fika nyana ma swi vona ha fika ka zozo yi ve yi crasha because it's too hot so a ya ha koti ku va yi pfula multiple windows ma vona loko a ni lava ku va ni tlhe hala tlhelo mi kuma va ni kha ni hlaya swin'wana so it will be impossible because like foni yi hisa ngopfu so loko yi ri too hot ya crasha ti-tabs and stuff like that ya cancela a yi koti ku va yi pfula multiple window ma vona nyana. So leswi a na ha vula na ku yes a swi nga bohi ngopfu ku hosi ngopfu yi va ka tinsimu to tala rin'we ntsena just one song ma vona nyana just one song ri va ri sharp even then swilo swi va kahle. So unfortunately a swi vangi tano so maybe a nga hlamusela ku problem yi va yi ri kwihi
because loko se ho va khe hi ya hi sayiti ra bena president ha swi vona ku always yi va yi ri koka project ta hlavusikizi, even if yi va kha yi ba hi category ya yena ha swi vona ku ya nghena. Ni tsundzuka loko ya ha sungula na hina ka Sikiza Boys, ka Sikiza Boys a hi swi twa ku the category a wu nga ri ya yona president, mara a yi nga na mhaka na swona ku va yi nghena la yi kota ku va uplifta va yisa lavaya. Loko a yi nghena stream mi swi twa ku these songs a hi ta yona, of course, and a yi jajiwa obviously a yi boheka ku va yi jajiwa loko va kha yi nghena ka those songs. Hinkwenu na mina as Master T na mina ni a ni nga pfumeli na swona that type of sound yo yi ri kwa president, a swi va kha swi hi chicha xiyimo there and there, mara a yi va kha yi nghena just to uplift him ma vona nyana. And this is swi tirha because loko se a vi ya cinca, as you can see now a tirhaka as Nhlavu, as Nhlavu Sikiza. Hi vona swi va swi tirha, mi swi vonile khazi na khazi yi fike yi ba yi tlhava hi Good Friday, hambileswi Sayicology a ngo yena a nga tluriwangi, mara it's a lie. I tlhaviwini Sikiza la xi n'wi dlele, xi n'wi be xi chela hansi, laha a nga lunghanga la xi lava n'wi dlala. A ngo a nga pfumeli, mara laha a xi bela ku dlala Nhlavu Sikiza. Swi voni swi ke swi tirha ma vona nyana. So swi kahle ku va va kha va upliftana, so swi nga va anti ku why yi nga ri ku uplifteni. So swa vava olundu-lundu matihlo a nga ti no ta ku yini. So of course sayiti ra Sayicology we already know the reason. Misayiko xi te xi lava mali ku va xona xi travel from Joni xi vuya hala kaya na yaleyo it's not the fair point, because ku hava ku Sayicology a ngo va a tshame Joni for maybe up to 3 months a nga se vuya nyana kaya. Hikuva leswi mi kuma ku DJ Gift a nga arrange swi swa yena ivi ku ndliwa risimu rin'we or yena like personally a travel a Joni loko a ri voni ku ri mhaka yo tika mena ku va ku ndliwa one song va fika va endla va combine, so u kholeriwe. Hi leswi ni nga ta swi vula DJ Gift, hikuva a nga na ti-resources yena, it's very very clear ku at the moment a nga na enough resources to do that, or enough resources to pay Hosi Ngove, hikuva ma swi vona ku big artist. Se hey a ni tivi ku endleka yini this year leswi ni xi ri yona leyi. A hi vhete ni katsanga na model unfortunately ma swa ku topic leyi a hi endli swona leswi swi lavaka, because i 100 words limitation leyi ya ni karhata in terms of ku va hi kha hi endla title. So na yona loko kha hi langutisa nomonde leyi i lo we I'm not sure what's happening hi side ra yena na yena, na ku lembe leri i timhaka ta timali ti le ku hlupheni ti le ku hlupheni swinene, because loko ve hi kha hi langutisa ka album ya Hosi Ngove a di nghenela swinene. So swi tikomba na ku hi side ra yena somehow na yena ku nga ku ri problem ya mali, so swi tikomba na ku leyi hi side rin'wana DJ Gift sweswi a nga le ku va featuring vanhu lava because ku laveka mali, they want money. So hey ku le ku dikeni a hi jikeni laha namuntlha hi tirhisanya swindlelani mi kota ku va mi dyondza maybe some other corner. So this side loko va hi kha hi jika endhawu leyi yo saseka ni mi kombeni ko tala, so a hi jikeni this side a hi jikeni once hi laha mi kota ku vona ku hala ku va ku yime xinjhani hi crossa kunene. I think now ni tala hi crossa hi ya sungula hala vlog leyin'wana yi nga fika hi sungula ku mi swi kota ku swi vona ku ma kota ku crossa so and so. I think mi kota ku yi connecta mhaka leyi and it's not fair. So it's more like DJ Gift kahle kahle u tirhisiwa ku fana na toilet paper. Vo n'wi teka so lava va cukumeta loko se va n'wi lava va xa hi n'wana nyuwana like they don't care ma vona swa vava. So hey a va hi solve mani tivi va n'wi endleka yena a va hi solve, mara ku hi side ra mina let me give my last opinion on this matter. I feel like a fika va n'wi twela at least one song hambi a nga hakelangi, just one song ri endliwa like as a feature and stuff like that. Va n'wi feature rin'we ntsena because a nga kota ku va a travel hi ku twisa ka mina because i na mobile studio man, so a nga kota ku travel a ya at any place just to record one song. Ma yi vona yena mhaka leyi xifundo yi na yona leswo yi hisa ngopfu yi ni disturb-ini loko a ni fike ni hlaya swin'wana sweswi a ni ti ku da swi hlaya xinjhani ngopfu swa vo Jeepy the Khatapila man of war. So a ni ti ku ta swi endlisa ku yini laha hi ku a hi fike hi ya ka yena sweswo. So mara hi to vulavula kunene once yeah, so ku na screenshot kwalani guys mi ta mi kha mi xi vona mi ta hlaya hi n'wexe, ni nge hi koti ku xi hlaya because foni ya hisa, loko yi hisa a ya ha koti ku va yi pfula yi kota ku multitask because a ni tirhisa multiple task here no opena many windows at the same time.
ma vona mhaka leyi lani va ni pfule ti-windows to tala mi kuma ku hala ni pfule camera hala kun'wana ni pfule ti-images ni kota ku hlaya mara it's fine mi ta mi kha mi hlaya. So as you can see the Jeepy the Khatapila man of war i sendele warning kwalano a ni tivi hi xiyisa xexo kwalano. So leswi sukela ku va Jeepy the Khatapila man of war a va a ri karhi a lwa na political party ya Bernard president. Mi nga mi swi vona vo tala swi tshama swi ri ku humeleleni swinene ti-video ta to tala mina no vuya ni va ni tshikile ni nga ha ri ku cheleni tin'wana. Hikuva ni vhele na langutisa mina na content ya ku yi famba xinjhani ku na leswi mi ze mi swi vona ku no munhu loyi no. So nyimpini ku na leswi mi ze mi kuma ku like a lombeta vanhu vutsotsi like swi va se swi ri too much. Ti-advice va ti ri right that's why mi swi vona ku leta ti-advice ti-videos a ti va ti ri kona because a ri na kha ni swi twisisa ku yes ka minkarhi leyin'wana a va ri ku advise-eni mara ku na leswi mi kuma ku se munhu i famba way more extreme lero i criticize each and everything ma vona nyana as if vona vo va perfect. Mi vona mhaya va na yena video ya ni yi vone na yena ni va kha criticize swi fika laha ku ze ku katsiwa na nhlamba swi va swi wrong. Swi va swi wrong so politics a dangerous game swi lava n'wina mhaya va careful swinene about what you say about the politics. They are very very dangerous. Leswi endlaka ku ti va dangerous because ku na a lot of money leyi investiwaka ka a political party. So loko wena i fika yi lwa na yona laha i nga tshembangi nchumu ta tikuma yi ri nghozi siku rin'wana. So vo mhaya va vanhu Jeepy the Khatapila they must be very very careful hi leswi va swi endlaka ni to kahlekahle ngopfungopfu Jeepy the Khatapila man of war na yena because he has an influence yikulu swinene compared to mhaya vava yikulu influence ya yena. So ni nga vula tani ku a ve careful leswi va swi endlaka hi ku ya hetelela yi nga changi kahle ma vona nyana a na ku va deep but you understand what I'm saying. So politics a swi fanele ka music ti-politics i different category there is a lot of violence there. So munhu fika va careful hi swilo leswi a swi postaka ma yi vona. So ti-video leti a ni ti vekile ta Jeepy the Khatapila a ni swi twisa ku yes a leti na mongo wa twala ku yes Bernard president loko ku ri himpela yi fike yi nghena le ka ti-politics yes a yi landzeleli those steps ti-video ti kona ni nge ze na ha tlhela ndzhaku ngopfu laha a yi landzeleli those steps ma vona nyana leyi nga focus ngopfu ka music because I mean like politics a music and stuff like that a na ku nghena ngopfu a na ku claim ku ni tiva ti-politics mina ma vona nyana. So a va careful ngopfu na vona mhaya vava na vona va na careful ni twe kha tirhisa na nhlamba against political party ya Bernard president ma vona nyana. So which is wrong it's very very wrong ku ya hi leswi political party yi believe-aka swona. So swi lava mi va careful leswi ni nga ta vula swona like from politics va na careful ya hi leswi ni nga ta swi vula ku ya because loko ku ri va ze va swi vona ku no mani munhu siyile ku hi onheleni ngopfu ya hetelela yi nga changi kahle. So loko ku va warning even to other YouTubers ku swa ti-politics va for a hi swi tshikeleni vona a hi vulavuleni hi music a va na problem na vona va swi twisa na vona ku we have to speak about them na swilo swa ni kha ni vulavula hi hosi ngopfu vo DJ Gift ve nge vi na much problem compared to loko se mi kuma ku i sayiti ra tipolotiki wena i le ku lweni na politiki Jeepy the Khatapila na mhaya vava ya me leswi ni nga ta swi vula ku a va ve careful va yisa lava they have to be very careful. Se mhaya swi hleketa ku vlog leyi a hi sungule laha se ni sure ku va mi kha mi kota ku connecta another day hi nga tlheli ni ta hi xin'wana xindlela mi kota ku swi twisisa mhaya swi hleketa a hi te hi fambi hala ma vona. So hi ngo continue a little bit and then hi kota ku heta. So hi a be careful. I think our video is complete hi fike hi tlhe hi connecta hi mhaka ku hi disturb hi mhaka ku foni yi va yi hisini laha so swi hi disturb-eni swinene ma vona yini hi nga eda ni swin'wana. I think we are done for now in relation to this topic yeah I think we are done yeah hi sweswo in overall I think we are done. Of course a ni se hi fike hi endla conclusion hi fike hi pfa hi va professional nyana a little bit. So in conclusion DJ Gift for swa wena swa vava just try ku va future because a le ka hosi ngopfu i boheka ku ya ya producer because swi tikombi na ku maybe la mali mi yi kumaka ngopfu kona a ni tivi producer mi ya mahlweni mara try your best ku swi ze swi fika loko i kota ku va feature vanhu laviya mi negotiate swi va kahle
Swi nga ku pfuna swinene. Ni ta vheta ni vulela hi mhaka ya producer ya ni ta tlhela ni vulavula kambe a ni tshama ni swi chela ka vlog, ta swi chela ka vlog swilo leswi. Negotiate ka that one. Hinda of course ka le hi ya ka Jeepy the Khatapila man of war, hayi be careful ka ti-politics na mayi vava va ni careful. No more the Roger na swi a ni se va sure what's happening because a hi fiki hi twa hi kha hi vona a ri busy na project ya yena a ni tivi ku what's happening on her side. I don't know. I don't know. So I think I'm a producer. I think the producer like Gaza, it's time. Was smart when it comes to these things. And I advise a little bit with my little knowledge. In relation to music. So you push to come now most producers are underpaid ka Gaza. Swi lava va sungula ku va tirhisa strategy. A hi sunguleni ku va hi tirhisa strategy xa njhani? Sure, loko sweswi hi producer munhu risimu, yes wo ku hakela. Loko munhu a ku producer your name yi fike yi still ya hava tied to that song. Ni ta mi nyika example hi vo Kabza the Small. Ya a hi ngo hi Kabza the Small. Loko Kabza the Small sweswi a fika a producer risimu a endlela Makhadzi. Hi ta fika hi swi vona ku ri yi ta tlhela fika yi tsala ku featuring Kabza the Small. Mara loko hi fika hi langutisa hi fika hi kuma ku Kabza a nga yimbelelanga. I ndlwini Kabza kwala iyo va muchayi. Ma vona yo chaya laha producer na kwala na kwala. So hi leswi ni vulaka swona ku ti-producer ta Gaza hi leswi ni fike se ni sungula ku swi endla sweswo. So swi pfuna hi sweswo loko ri na wena i va i ri a feature there or vito ra wena ri va ri ri kona laha. Swi vula ntsena ku loko risimu leri se ri upload-iwile, loko se ri sungula ku generate mali na wena i kha i kuma a certain percentage. Ma vona i ti-agreement ta kona. Sweswo a swi ta mi pfuna swinene ku na n'wina mi sungula ku generate mali. Ma vona ku va na a certain percentage leyi na wena i yi kumaka. Ma yi kuma mhaka leyi. So zamani hi leswi ni nga ta swi vula mina try by all means ku va mi twisisa this thing. Do a little bit of research and ask around. Loko mo vutisa around swi nge endleki mi nga yi kumi a real answer yo mi share njhani those percentages because i category ya n'wina yaleyo. Mi ni le ka category ngopfu ya YouTube. So if a ni ri ka that category, I'm very very sure ku nge se already ni mi kumele information on how your name there ri fika ku va ri nghenisiwa ka that particular song. Ma yi vona ya. So leswi mi swi endla because vo tala we can see ku no hey swa ti komba ku I'm not generating enough money. Ma vona than what you should. So leswi mi ringeta ku swi endla sweswo in order for you to generate money. I think we are done here. We are done. Next time maybe ita jika this side and stuff like that. Yeah.